Иазгәоумҭарц залшом ҳтәылаҿы амашьынақәа рхыԥхьаӡара акырӡа ишырацәахаз. Уи инаваргыланы ирыцлеит амҩадуқәа рҿы иҟало амашәырқәагьы. Астатистика иаҳәо уацәшәаратәы иҟоуп. Ҳазҭоу ашықәс азы мацара ҳтәылаҿы амҩатранспорт машәырқәа рҿы иҭахеит быжьҩык ауааԥсыра. Аҳәынҭавтоинспекциа ахаҭарнакцәа амҩадуқәа рҿы аусурақәа мҩаԥыргоит. Аплан инақәыршәаны есыҽны атәыла амҩа хадеи араионқәеи зегьы рҿы ареидқәа ҟарҵоит. Аԥҟарақәа еилазго рзы ахараԥса аԥҵоуп, аха уи иааннакыло маҷҩуп. Арҭ аусмҩаԥгатәқәа мацара ирылшом шьаҭанкыла аҭагылазаашьа аԥсахра. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Роберт Киут ишазгәеиҭаз ала, уи аганахьала ирӷәӷәатәуп азакәан. Раԥхьаӡа иргыланы ҳахдырраҿы иаагатәуп уи ақәныҟәарада ахеиқәырхара шзалмыршахо, иҳәеит аминистр аиҿцәажәараҿы. Ауаажәлар хәыҷык абри акультура, иара иахәҭоу амашьына ныҟәцара азыҳәан ҳагзар ҟалап, иахьынӡаҳбо. Ҳҿар хәыҷык иласцәоуп. Абарҭ рганахьала аус адаҳулоит еснагь. Астатистика уахәаԥшуазар, 2012 шықәса рзыҳәан 64-ҩык ҳауаажәлар ҭахеит. Ҳәарада, ҵыԥхтәи ашықәс угозар, 57-ҩык ҟалоит. Быжьҩык ҳәа абас разница ҳамоуп, аха уигьы ирацәаӡам. Избанзар, абри ашықәс ҳазҭалаз инаркны быжьҩык ҭахахьеит, абри ҩымзк иалагӡаны. Избанзар, убри иаҳнарбоит, умак ала ҽеиҭанакит ҳәа ҳгәы иаанагаӡом аҭагылазаашьа. Убри аҭагылазаашьа ҳариашарц азыҳәан Аԥсны аҩныҵҟатәи аминистрра иҟанаҵо маҷӡам. Уи, ҳәарада, иара уаҩсҭыла угозар, асотрудникцәа ус адырулоит, аха атехника аганахьалагьы хәыҷык ҳаҽхәархәарц абри ҳаҿуп. Сынтәа шьҭа ҵыԥх иааҳхәеит 10 камерак. Урҭ сынтәа иқәҳаргылахьеит, аус рура иаҿуп тест режимла, абри зегьы-зегь рыла иҳанаҭоит ҳәа сгәы иаанагоит, џьара-џьара абри аҭыԥқәа еиҳарак иахьуашәырақәо аҭыԥқәа рҿын џьыка аҭагылазаашьа аҭышәынтәалара азыҳәан ҳәа абас еиԥш ҳақәгәыӷуеит. Ҳақәгәыӷуеит, избанзар, ҳақәгәыӷуеит ҳауаажәлар хәыҷык закәанк иацәшәап ҳәа ҳақәгәыӷуеит. Уи ада, исҳәарц исҭаху убриоуп, абри азакәан ҿыц иҭрыжьыз, абри ижәны иҟоу, аԥсҟы зку рганахьала абри иахьдырӷәӷәаз, ахараԥса, убри иахьдырӷәӷәаз, аиаша шәасҳәап, хәыҷык ҳаргьы иҳахәозар ҟалап. Избанзар, иаҳбоит агхара ишаҿу, статистикала иугозар, ауаа рҭахараҿын убарҭ рҩызцәа иҟоу ауаа роуп еиҳарак ахара змоу, ус иҟоуп аҭагылазаашьа. Ус шәҳәеит, Аҟәа ақалақь аҿы иаҳа имаҷхеит шәҳәеит амҩатә машәырқәа, араионқәа рҿы иаҳа ирацәоуп, убри зыхҟьои? Амҩаду ахаҭа иахаразар акәхап абри, еиҳарак иугозар, абри аԥсрақәа ахьыҟалаз амҩадуқәа рҿы уи Гәдоуҭа араион аԥхьа игылоуп. Сынтәатәи аҭагылазаашьа ахьынӡахьгьы уа иаанхоит убри азы аҭагылазаашьа. Вот 2022 шықәса рзыҳәан Гәдоуҭа араион аҿы амҩаду аҿы иҭахеит 12-ҩык. 2023 шықәса рзыҳәан 25-ҩык ҭахеит. Ҳәарада, иара ахаҭа амҩаду, иара арельеф ус иҟазар акәхап, абри зегьы-зегьы, насгьы еиҳаракӡак амашьынақәагьы рацәоуп уи атерриториаҿы. Ну, иҟоуп иалукааша аҭыԥқәа, ицәгьақәоу аҭыԥқәа, лассы-лассы абри амҩатә машәырқәа ахьыҟало. Убри иалкаан абри Гәдоуҭа араион еиҳарак абас даараӡа аҭагылазаашьа цәгьоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Араионқәа рҿы изыҟало амҩатә машәырқәа, избанзар, амҩадуқәа еиҳа иалгоуп. Аҟәа ақалақь аҿын уи, ҳәарада, еиҳарак усҟакгьы иара ахаҭа скорость зышьҭымхуазар акәхап, убри иахҟьаны еиҳа имаҷуп абарҭ аԥсҭбарақәа змоу. Аха абыржәы угозар, егьыс Аҟәа араион акәзар, вот, уаагьы, ҳәап, иҟоуп абри аҭагылазаашьа, абри Ачадара аллеиа ҳәа изышьҭоу, убраагьы лассы-лассы абри заман амҩатә машәырқәа ҟалоит, ижәдыруеит, абри ашықәс иалагӡаны убра хҩык ҭахахьеит. Уигьы даараӡа Убри ҳҽазкны ҳаҟоуп, ишахәҭоу еиԥш, иара аҳәынҭқар иахь ҳхы рханы, ишахәҭоу ашәҟәқәа ҳаҩхьеит. Абыржә иаарласны убраҵәҟьа ҭагылазаашьа хәыҷык иҳариашап ҳәа сгәы иаанагоит. Уажәтәи азыҳәан уа иқәҳаргылахьеит акамера. Аусура иалагахьеит, ну, ус уҳәозар, тестовый режим ҳәа убас иалагӡаны аусура иаҿуп. Уажә лассы идәықәаҳҵоит, убригьы аусура иалагозар акәхап, уаагьы убри аҭагылазаашьа хәыҷык иҳариашоит. Насгьы уажәы лассы иаауеит аԥхынра сезон, даараӡа ирацәаҩӡаны, ҵыԥх еиԥш, и даже еиҳахозар акәхап, иааиуа Аԥсны аԥсшьацәа. Уи, ҳәарада, зегьы-зегьы амҩаҿгьы ианыԥшуеит, ижәдыруеит, аԥхын даараӡа ирацәоуп иҭало Аԥсны амашьынақәа. Убри иахҟьоит дара хәыҷык абри знерв маҷу ахьаахәо ауаа ыҟазар акәхап, ирзымчҳауазар ҟалап апоток аҿы аныҟәара, убри азыҳәан иаԥыҩланы ицарц иалагоит, нас иалҵуа, усгьы ижәдыруеит, уи зыҭагылазаашьагьы убри ҳазыԥшуп, ҳҽазыҟаҳҵоит. Иҟоуп убри азы аподразделение автоинспекциаҿы, спецрота ҳәа. Иара ишахәҭоу еиԥш зегьы-зегьы ирҭахыз зегьы-зегьы рыла еиқәсыршәеит, амашьынақәа рыла еиқәшәоуп, иара аус зуа рызегьы-зегьы ишахәҭоу еиԥш, иара аштат единица ахьынӡаҵанакуа зегьы-зегьы рыла иҳарҭәит. Убри иаҳараӡак, избанзар Аԥсны зегьы-зегьы ахьынӡанаӡааӡо атрасса ианылартә еиԥш, абри еснагь ихылаԥшратә еиԥш, ус зегьы-зегьы лабҿаба иҭырҵаалартә еиԥш убас аҭагылазаашьа ҟаҳҵар ҳҭахуп. Убригьы ҳа зегьы-зегьы ҳаицхыраан аԥхынтәи асезон абри ишахәҭоу еиԥш ҳацныҟәар ҳҭахуп. Уи адагьы атуристцәа ныҟәызго амашьынақәа рацәахоит. Ижәдыруеит, ҳәарада, абри аԥхын ауазик, ну, ауазик, хыба хыхны ауаа ақәыртәаны иргоит, ну, уа ҵыԥх, вот, амашәырқәа ҳақәшәахьеит, уи азы ауаагьы ҭахахьеит. Убарҭ рганахьалагьы ҳаҿуп аусура, досу рызегьы-зегьы ишахәҭоу еиԥш апроверка иахысны, алицензиақәа роуртә еиԥш аҭагылазаашьа ҟаҳҵар ҳҭахуп. Насгьы иҟаҳҵар ҳҭахуп убыс, иара иҭатәоу апассажир иоуртә згылазаашьа, нарушениақәак ибозар, абри амҩан дахьықәу, абри зегьы-зегьы ацҳара аҩныҵҟатәи аминистр аганахьала, избанзар ауаа, иаҳдыруеит, уи аҭагылазаашьақәа ҟалахьеит, нхыҵынтә иаауеит, иахьасуа рыздырӡом, захьы рхы дырхаша рыздырӡом, убри азыҳәан иара иныҟәызго хәыҷык амашәыр ахьалҵуа, хәыҷык дара рзыҳәангьы даараӡа ицәгьоуп, убри ҳацныҟәоит, убри азы абаннерқәа реиԥш иаҳхәыцит, аҩныҵҟа амашьынаҿы иақәырҷабны иҟалоит, ауаҩы имазаауеит алшара аҩныҵҟатәи аминистр иахь ашшра, абри азы аҭагылазаашьа ҟалеит ҳәа убыс еиԥш ҳгәы иҭоуп. Аус даараӡа ирацәоуп, избанзар ахырхарҭақәа рацәоуп, иара убри аҿын зегьы-зегьы ҭҵаатәуп, зегьы-зегьы ишахәҭоу еиԥш иацныҟәатәуп, азакәан аганахьалагьы хәыҷык иҳақәқәогьы ҳахәаԥшуеит, уигьы зегьы ишахәҭоу еиԥш хәыҷык ҳацныҟәар ҳҭахуп, иара аиҭагарақәа рзыҳәан абри азакәантә аҿын џьара-џьара ҳарӷәӷәозар акәхап, избанзар иаҳбоит закәанқәак аус шауа, егьырҭ аус шырымоу, хәыҷык ирӷәӷәатәуп ҳәа сгәы иаанагоит. Избанзар абыржәы лабҿа убартә иҟоуп абри схызтәымкәан ауаҩы аԥсхы зку, рганахьала азакәан анҳарӷәӷәа, иара ишахәҭоу еиԥш, хәыҷыкгьы астатистика аҽаԥсахит. Амҩатә машәырқәа рҿы иназго аилагаратәқәа убырҭ хәыҷык иҳарӷәӷәар аҭахуп, избанзар уи ада аԥсыхәа амаӡам, хәыҷык ҳауаажәлар ишыжәдыруа еиԥш, азакәан иацныҟәоит даараӡа, иахьынӡаҳбо, азакәан пату ақәаҳҵоит. Ус иуҳәоҵәҟьазар, азакәан изакәу рдырбатәуп, изакәан дара пату ақәырҵароуп, пату ақәҵашьагьы ақәшәароуп, избанзар иахьа хықәкыс иҳамоу, сара хаҭала абра Аԥсны аҩныҵҟатәи аминистр еиҳабы иеиԥш, абас аԥхьаӡаан иаргылан са сзыҳәан ихадоу усуп иахьа сыуаажәлар рыԥсы еиқәырхара. Ишаҳбо еиԥш, иахьа Аԥсны астатистика угозар, абри преступлениақәа даараӡа имаҷхо иалагеит. Зегь реиҳа еицәоу аҭагылазаашьа иахьа амҩақәа рҿоуп иахьҳамоу. Ишаҳбо еиԥш, ҳауаажәлар аԥсра иаҟәыҵӡом. Хәыҷык даҽакала иацныҟәартә еиԥш сҭахуп, ауаажәлар хәыҷык рхы иахылаԥшыртә еиԥш сҭахуп.